ymuno efo ni yma yn studio Stwnsh Sadwrn. Da ni yma i ddathlu fod Cymru yn mynd i gwpan y byd. A chyhoeddwyd y garfan neithiwr, dyma nhw 26 o'n arwyr pêl droedio ni. Da iawn llongyfarchiadau i chi boes a phob lwc. We can't wait to have loads of fun with you today. Mae yna lot yn mynd ymlaen heddiw yn y Jamboree. Gwesteion arbennig, lot o lols a ddigonedd o ganu. Wow, smoch chi wedi dechrau hebdau chi? Lle ti wedi bod, Jack? Ti'n hwyr? Wel, sori, nes i gysgu mewn. Mae'r pyjamas ma jyst mor gyfforddus. O fi ma nawr! Wel, gwell hwyr na hwyrach, Jack. Cymwys. Amser nawr i groesawu y dyn ei hun. Mr Urdd! Yeah! Waw, nag yw e'n edrych yn ffantastig yn ei kit Cymru a'i bucket hat LGBTQ+. Mae o yn y wain. Mae'n amser rwan i ni ddeud helo i'r cannoedd o ysgolion sy'n ymuno efo ni bore yma. Ie, a mae da fi restr o'r holl ysgolion, achos fi yw pennaeth y props heddi. A fi wedi gwneud ymchwil, barod, yr ysgol gynta yw Connie Off. Jack! Paid â bod yn silly. Dim amser dyn ni ddarllen yr rhestr yma i gyd, achos o'ch chi'n gwybod bod na 1,050 o ysgolion cynradd Cymru yn ymuno. Yes, 1,050 Welsh primary schools that are joining us today. That is 230,000 children. Yeah, glywsoch chi hynna'n iawn. 230,000 o blant yn ymuno efo ni bore yma. A mae 30 o'r 230,000 yma yn y studio. Bore da i ysgol Glamorfa! Chi wedi bod yn dysgu caneuon y Jamboree yn eich miloedd, a mae'n amser am y gan gyntaf. Da ni di deud helo yma yn y studio, a mae'n amser rwan i ni ganu helo. Ar eich traed bawb! Ddechrau da iawn chi, eisteddwch lawr bawb. Ia, eisteddwch lawr, achos mae'n amser rwan i ni gwrdd â'n gwestai arbennig iawn. Mae o'n ledge a hanner yn rhan bwysig iawn o'r wal goch. Mae o yma o hyd yn diwan i ni. Rhowch groeso mawr i Dafydd Iwan. Helo, Dafydd, dyna eistedd lawr, croeso i Jamboree Cwpan y Byd yr Urdd. Wel, am wrthnos ti wedi cael llongyfarchiadau ar y fideo newydd o yma o hyd. Ti wedi mynd yn feiral? Wel, beth bynnag yw feiral.
Mae 'na 600,000 mae'n debyg yn barod wedi gweld y fideo. Waw. Mae wedi bod yn wythnos o feddwl. Mae'r byd eisiau gwybod am Gymru. Yn diwedd Mae'r e. byd eisiau gwybod am y Gymraeg. A ti wedi gwneud lot droso ni, a ti wedi bod yn rhan hanfodol o'r wal goch, ti wedi bod yn canu yn y stadiwm, ti wedi cwrdd â'r boes. Siwr brofiad mae hwn i gyd i bod i ti? Wel, hwyl. Mae wedi bod yn hwyl, ond y peth mawr yw, ti'n gwybod, bod pawb yn dangos diddordeb mewn gwybod mwy am Gymru, mwy am y Gymraeg, a'n hanes ni, a'r Cymru Cymraeg a di-Gymraeg gyda'i gilydd yn cefnogi'r tîm cenedlaethol ac yn edrych ymlaen i gwpan y byd. Mae wedi bod yn brofiad bendigedig. Chi'n edrych ymlaen i ganu yma o hyd heddiw ma yn y Jamboree? Wrth gwrs, dwi'n gorfod canu fe o leia unwaith. Dwi wedi cael wneud yng Ngwynedd y fe, dylwch. Reina special. Dwi'n yn siŵr na hynna, ond chwarae teg. Fe rhaid ti cael Reina i fe mas i gitar da fe. Ie. Ymlaen. Edrych mlaen i dy berfformiad di nes ymlaen da fe. Yn eis cael bod yma. Draws y ti, Jack Aloy. Ie, diolch Ows. Mae'n amser nawr i ni weid helo i ambell i ysgol genulleidfa. Helpwch ni i weid helo i ysgol Cystennin! Helo i ysgol Pwllyn! A ysgol Griffin Llundain! Mae pawb i weld yn joio yn y Jamboree heddiw, a mae hwnna'n atgoffa fi o'r ail gan. Joio yn y Jamboree. Ar eich troi! Yeah! Ni yn joio yn y Jamboree, oedd y dawnsio hynna yn anhygoel, a mae llwyth ohonoch chi wedi anfon eich negeseuon chi mewn. Mae'r un gyntaf gan Ysgol Gymraeg Llundain. Maen nhw'n dweud, ni gyd mor falch ac yn gyffrous tu hwnt i fod yn rhan o'r Jamboree Erydd heddiw. Come on, Cymru! Gweithio'n bawb yn hyd. Dewch chi Ysgol Gymraeg Llundain. Mae'r un nesaf gan Ysgol St Asaph. Maen nhw'n dweud, St Asaph Infant School are very excited to be part of the Erydd Jamboree. We've been learning all the songs and have dressed in red to be part of the big red wall. We can't wait. Cysylltwch da'ch negeseuon a defnyddiwch y hashnod Jamboree a'r hashnod Tîm Cymru 22. Diolch Lloyd, amser rwan am gam fach arall. 2022. Ar eich traed bawb!
am ganu a chwarae teg chi gyd yn eich coch. Dyma'r wal goch ar ei gorau. Sôn am y wal goch, mae gennym ni negas gan rheolwr Cymru, Robert Spade, a neb llai na Aaron Ramsey! Wow! Bore da a helo, Mr Earth. Mae'n amazing fod bron bob ysgol yn Cymru yn rhan o Jambri Cwpan y Byd heddiw yn dangos cefnogaeth I ni. Ar ran y tîm, diolch i'r athrawon ac I bob blentyn. Chi di fod yn ffantastig. Bore da all, and to the children of Wales, Robert Page here, the Wales manager. I had to reach out, I had to send this message just to show our appreciation. Myself, Gareth Bale, the team captain, the rest of the squad, to show that your support is massive for us, really, really important. We can't believe how many of you have taken part today in the Wales World Cup sing-along. I want to thank the schools, I want to thank the teachers, and again, yourselves, the children, for taking part in it. Your support is huge for us when we're playing in Qatar in the World Cup, and I can't thank you enough for all the effort that you've gone through. So again, on behalf of myself and the team, diolch yn fawr. Come on, Cymru. Diolch yn fawr chi'ch dau a phob lwc I chi gyd yn y gêm gyntaf yn erbyn America. Dim ond 11 cwsg I fynd, ffiliano slide. Yeah, dyna'r cwpan adran o, boys! Oh, slick. Dyma'r gan nesaf. Pawb yn barod ar eich trad! Canu fantastic! Wow, ia. Pawb yn joio, ond mae'n amser rwan I ni fynd I ddweud helo wrth mwy o ysgolion sy'n joio. Helo, good morning I Ysgol Calon y Dderwen! Ysgol Penrhyn! Ysgol Pendawar! A helo I chi Ysgol Glanmar Fach I'n iawn! Ac I pwy mae Jack a Lloyd yn gweud helo? Yeah, ymuno dyn ni'n nawr. Joining us now is Dot Davis o Radio Wales. Bore da, Dot! Bore da, we're joining you live. This is such a special moment, joining the Earth Jamboree. Bore da I chi gyd o fi wedi bod yn joio gwrando arno chi gyd blant, fantastic. Yeah, I'm loving the decorations you've got on as well, Dot. And can we just say good morning to all your listeners? Oh, I love the jumper. I hope you're all enjoying the Jamboree. Oh, it's so fantastic. I've particularly enjoyed hearing Aberteifi and Aberporth in that last song as well, and I did join in. What a great morning. Dot, important question. Are you looking forward to the World Cup?
Am I looking forward to the World Cup? I cannot wait. I'm beyond excited. I was there for all the qualifying matches. Not ashamed to say, I cried a lot. It's just so overwhelming. It's really special. And yeah, it's all in the build-up now. And this is such a special part of it as well. How many children involved today? It's just amazing. 1,000 children. Yeah. Yeah, we got 30 in the studio this morning. Ysgol Glamorfa. Bulldog am yma! Yeah. Dot, will you be going to Qatar yourself? I'm not going to Qatar. I shall be holding the fort back home here, but full coverage, of course, on BBC Radio Wales. I present the phone-in, so does Jason Mohammed. We are here at 8:30 every weekday morning. We've got Ashley Williams presenting as well. Full build-up, full coverage. It's so exciting. We've got the perfect uniform for you and Jason, really. You're on radio. Look at the pyjamas. Nobody can see what you're wearing. Get yourself a pair of these, Dot. If I can describe this for our listeners, it's lively, it's Mr. Earth, and I think myself and Jason would look very smart in those pyjamas. I may put an order in. I think, what size for just Mr. Jason Mohammed? Extra large? Are we talking extra large for Mr. Mohammed? Brilliant. Diolch yn fawr, Dot. Thank you very much. Ta-ra! Fi'n edrych ymlaen gymaint am y jamboree. Y tro gyntaf ers 1958 am amser I fod yn fyw. Slick ride, a mae can newydd I chi am flwyddyn. Ar eich tran!
flwyddyn, am ganrif, am amser i fod yn fyw. A mae'n amser rwan i ni fynd draw yn fyw at Aled Hughes a grandawyr Radio Cymru. Bore da, Aled! Bore da i chi, dydy'r grandawyr ddim yn eich clywed chi, ond dwi'n cael croeso mawr iawn yn Studio Stones. Da chi'n cael modd i fyw bore yma? Ni'n joio mas draw. Gormod o hwyl am Aled. Ti'n joio'r jamboree yma? Dwi'n gwylio'r holl beth ar teledu. Mae pawb, mae'r parti gorau dwi rioed wedi weld a dwi ddim yn deud celwydd. Da ni yn joio. Hei, ti'n edrych ymlaen i gwpan y byd? Na. Wrth gwrs. Cwestiwn gwirion. Dwi'n gwybod beth da ni'n mynd i wneud. Mae yna wythnos arall i fynd tan y gêm gyntaf. Dwi'n mynd siŵr sut da ni'n mynd i gadw'r cyffro yma. Ond i edrych ymlaen yn arw a gobeithio na fydd neb yn anafu'r penwythnos hwn. Ie, 11 cwsg i fynd tan y gêm gyntaf yn erbyn America. Be ti'n meddwl fydd y sgôr, Aled? 3-1 i Gymru. Gobeithio fydde di'n gywir. Dyn ni gallu neud i, Aled? Allwn ni gyrraedd y rownd derfynol? Gallwn, pam ddim? Pam ddim? Da ni wedi profi hynny o'r blaen. Efallai bod ni yn angen chydig bach o lwc a gobaith, ond mae pawb angen hynny yn y gystadleuaeth. Pam ddim? Wyt ti'n cael mynd mas i Qatar o gwbl? Na, cdw. Yn anffodus. Na ni, chwaith. Ond dwi'n cael bod yma yng Nghymru. Dwi'n cael bod yma yng Nghymru'n gweld y jamboree a phob dim arall. Felly diolch moch gen i am Qatar. Dwi'n gallu mwynhau o'r fan hyn a dwi'n gwneud hynny. Wel, sôn am y jamboree, Aled, oes dy ti atgofion melys o'r urdd? Dwi'n cofio bwyta gormod o fferins yng Nglan Llyn a bod yn swp sal yn y gwely rhyw nos. Oedd pawb arall ofn y Black Nun, mi oeddwn ni ofn taflid i fyny o'r bunk bed ar ben pawb arall. Profiad tebyg i fi, jyst yn Llangrannog yn dod o'r de, ynddo fe? Diolch, Aled, diolch yn fawr iawn a grandawyr Radio Cymru. Joio gweddill y jamboree. Mwynhewch gweddill jamboree, ta-ta, ta-ta. Ie, ta-ta-ta i Aled a chreu Radio Cymru, a cha-cha-cha i ni'n ar yn y jamboree. Mae'n amser am Aderyn Melyn.
props. Gwych, mae fe'n jobyn bwysig hwn. Iawn, Jack, really pwysig. Rhywun arall sef o jobyn pwysig iawn ydy Prif Weinidog Cymru. Mae Mark Drakeford yn falch iawn o'r urdd a thîm Pêl-droed Cymru, a mae e wedi gyrru negas bach i ni. Diolch Urdd, diolch Blant Cymru a diolch ysgolion gynradd Cymru. Thank you to you all, the junior schools in Wales who joined in with Jamboree Cwpan y Byd, Wales' World Cup sing-along, for turning Wales red and for giving Team Cymru the best possible send-off. Pob lwc Cymru. Diolch yn fawr iawn, Mark Drakeford. Mae pawb yn joio'r jamboree bore yma. Mae pawb yn amser rwan i ni weld lle mae yna fwy o ysgolion yn joio. Mae'n amser i ni ddweud helo, good morning i Ysgol Prendergast! Ysgol Gymraeg Casnewydd! Ysgol Penbaras! Amser am gan fach arall rwan. Amser am dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes. Ar eich traed, bawb! Chwarae teg, oedd hwnna'n dawnsio a canu ffantastig. A mae ambell i Gymro a Chymroes wedi anfon negeseuon mewn i ni bore yma. Mae'r un gyntaf gan Ysgol Cwm Banwy. Mae nhw'n dweud, waw, dyma beth yw'r wal goch yn ei gogoniant am gyffrwys. Pob lwc Cymru yma o hyd. Mae'r un nesaf gan Ysgol Cynwyd Sant. Mae nhw'n dweud, rydym wedi bod yn ymarfer ers 8 nosau ac wir yn edrych ymlaen at ganu gyda Gweddill Cymru. Diolch yn fawr, diolch Ysgol Cynwyd Sant. Un bach arall fyma gan Marshfield. Mae nhw'n dweud, good luck Cymru, good luck Wales. We here at Marshfield are wishing you all the best. Cofiwch cysylltu da'ch negeseuon a'ch lluniau. Os chi'n nhw'n cyfryngau cymdeithasol, hashnod Jamboree, hashnod Tîm Cymru 22.
Diolch I ti, Lloyd, a diolch am eich negeseuon. Amser rwan am y gan ola. Mae Yma Hyd wedi bod yn anthem ein cenedl ers blynyddoedd, a rwan yn anthem ein tîm draw yn Qatar. Ar eich traed bawb I ganu Yma Hyd efo Dafydd Iwan. Sy'n yn coelio aten, does neb yn ein hafod o. Mae 1,600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond ein Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 303 yn gadael yn genedl gyfan a heddiw Dyni yma o hyd, dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd, dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd. Chwythed y gwynt o'r dwyrain, Rhiedd y storm o'r môr, Horched y mellt yr wybren, ac weidhed y daran ein cor. Sifed agle'r gwangalon, a llyfed y teiog y llawr, Gied y bagddi o'n cwmpas, Rydyn ni'n barod am doriad o fawr, yma o hyd, Dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd, dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd. Cofiwn I ddarllen wedi, adael ein gwlad yn un darn, a blwyddyn bron yn y gwledydd, byddwn yma hyd i'r farn. Gweitha pob dic Sion Dafydd, gweitha fy gelyn a'i grew, byddwn yma hyd diwedd amser, a fydd yr iaith Gymraeg yn fyw. Yma o hyd, dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd, dyni yma o hyd, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, gweitha pawb a phopeth, dyni yma o hyd. Waw, am anthem, diolch yn fawr iawn I ti, Dafydd Iwan, a diolch I chi, jamborywyr. Amser nawr I fynd draw at Adrian Childs a chryw Radio 5 Live. Good morning, bore da. Adrian Childs on Radio 5 Live, hello. Bore da. Sut o ti? Bore da, iawn diolch Adrian, sut wyt ti? Da iawn, diolch. Fantastic. Adrian, we have over 230,000 children watching live, 30 of which from Ysgol Glan Morfa are here with us in the studio, and they have a special message just for you, Adrian. Bore da pawb. Wow! Adrian, are you enjoying Wales's World Cup sing-along? I am thoroughly enjoying Wales' World Cup sing-along. I've got to talk about other stuff in a minute, but I'm going to have half an ear on you the whole time. Don't you worry about that. Thank you, Adrian. Hey, you have a special connection with Wales. You were starring on a series called Iaith ar Daith a few years ago. Well, learning Welsh with Radio and Steffan Powell. How's your Welsh coming along?
dwi wedi anhofio popeth. I'm trying. I have to sort of re-immerse myself. No, I really enjoyed learning it. The trouble is, whenever I'm walking in Wales, which is often, I'm constantly getting interrupted by other walkers who come up to me speaking very quickly in Welsh. I have to go, and farach, is it? Slow down. Is that right? Arafach. That's it. Yeah. Well, we're better to immerse yourself than here in the Jamboree this morning. Yeah, absolutely. So you have a huge passion for Wales from Birmingham. But the big question is, Adrian, when Wales face England on the 29th, who will you be supporting? I don't know. I'm also half Croatian, so I'm torn between England and Croatia. I'm also torn between England and Wales. I will also be torn between Wales and Croatia, if that happens. So I'm just going to be generally torn. And what about predicted score for that game, Wales-England? What do you think? 1-1. Whoa! What are you doing, Adrian? Such a diplomat. Well, Adrian, that's all we have time for. Thank you so much. Diolch yn fawr. Before you go, Ysgol Glan Morfa have one more message for you. Brilliant. Thank you, Adrian, and welcome. Radio 5 listeners. Diolch yn fawr. A dyna ni, mae Jamboree Cwpan y Byd yr Urdd bron drosodd. Wales' World Cup sing-along is almost over. But fear not, if you want to see yourself on the telly, there will be a special highlights programme on Stwnsh Sadwrn on Saturday, November the 19th from 8 a.m. on S4C. Os da chi eisiau gweld eich hun ar y teledu, tiwniwch fewn i Stwnsh Sadwrn ar y 4 ar 5 o Dachwedd am 8 o'r gloch ar S4C. Cofiwch wylio, a hefyd cofiwch wylio Stwnsh Sadwrn, dydd Sadwrn yma am 8. Welwn i chi yno. Diolch i chi gyd am ymuno ni heddiw. Cofiwch i rannu'ch lluniau ar cyfryngau cymdeithasol gan ddefnyddio'r hasnog Jamboree, hasnog Tîm Cymru 22. Ond cyn i ni adael, mae yna just digon o amser am gitgan ei ddwy o yma hyd. Ond anffodus, mae Dafydd Iwan di gadael yn barod, felly fi yn camu... Sorry, Jack, fi'n dal yma o hyd. Wel, am drit Jamboreewyr ni'n cael canu ddi unwaith eto ar eich traed. Coni off, yma o hyd, gyda Dafydd Iwan! I ddatsen wedig, a dailyn blad yn un darn, a bloedwn ger bron y gwledydd, byddwn yma hyd i'r farn. Gweithaf o Dic Sion Dafydd, gweithaf y gelyn a'i grew, byddwn yma hyd diwedd amser, a bydd yr iaith Gymraeg